teksakdai, iwui azak yangpaiya. Ila hi leipam mangaira, iwui akui hi paikamwui akuilāka hi, ina paikamwui style sāda khaleina. Ishi Tangkhulnaobing, ningyānglāk eina yanglu, leipam mangaira. Kajiya hi June shokkapaina da sākhuida khaleina. Iram makpa lui hi gari mang eina sāda khaleina. Kha aja ina paikamwui style sālaga akui leipam mang eina pamda khaleina. Nathum mathālāk eina yangkhuilu, iwui azakla hi. Chi. Aruiva thāda chinghamlāk teoteova shokda lei, mashengna thura, aja weather hi. Chieina map sālu ya. Chi. I leipam mang eina pamda lei hi. Memory 2026 ya. Ishi lui ot sāhaosa, June atam rākahaina. Viewers bing thāda yangmilu. Arui hi June atamna. Arui lui shomda khaleina, ishi one by one chi yangsa. Kala iramna kathāda lui sākhala chiva chi chitheingailei. Ishiwui apam hina Peh village na. Ishi Peh hi lui khavā hi gari mang eina sāda khaleina. Gari einala sāya. Kala hi gari eina sākupkahaina. Chieina ishi step by step chi yanghaosana. मैं ये सच सच कहना चाहता हूँ, आज इंडिया का लड़की लोग, लड़का लोग, भाई लोग, बहन लोग से सब लोग को बहुत बहुत स्वागत है ब्रोसो यूट्यूब चैनल तरफ से। आज आप लोग ये देख सकता है, ये कितना अच्छा है, यह हमारा खेती है, देखो कितना अच्छा है, यह हमारा खेती है, देखो कितना बड़ा है, देखो इतना बड़ा, देखो मेरा जिंदगी से मैंने नहीं देखा, देखो इतना बड़ा। पहले मैं पंजाब में पढ़ाई किया था, मैंने कभी ऐसे नहीं देखा, देखो इतना बड़ा, देखो ये पे बस्ती में है, ठीक है, आप लोग आनंद से देख सकता है, क्योंकि देखो अभी बारिश आने वाला है, देखो आज तो बरसात का दिन है, बरसात आने वाला है, बारिश आने वाला है, देखो इतना आनंद से देखना है हम लोग, हमारा भाई लोग, देखो कितना अच्छा है, देखो काम भी अच्छा से किया है हमारा गाँव में, देखो ये पे बस्ती में, देखा आप लोग आनंद से देख सकता है। और ये खेती है, देखा, नदी है, देखा, ये नदी, हमारा नदी तो बहुत छोटा है, देखा, देखो इतना छोटा, देखो हमारा स्प्रिंग, ठीक है, देख सकता है, ठीक है, ये बहुत छोटा है, ठीक है, ये नदी है, ठीक है, नदी इतना छोटा, ठीक है, आप लोग ये देख सकता है, नदी इतना छोटा, ये पे बस्ती है, ठीक है, आप लोग देख सकता है आनंद से। आप लोग like, share, subscribe करना, ठीक है। ये हमारा गाँव है, ठीक है, पे बस्ती है, ठीक है। ये नदी इतना छोटा है, ठीक है भाई लोग, आप लोग शेयर, सब्सक्राइब करना, ठीक है। ये पे बस्ती में है, ठीक है। देखो ये पेड़ भी देखो कितना अच्छा है, देखो, और फूल भी है, फ्लावर भी है, बहुत ज़्यादा है इधर में, ठीक है। ये माउंटेन है, आप लोग आनंद से देख सकता है। पेड़ भी बहुत ज़्यादा है और मंगूस तो नहीं इधर में, शेर तो है इधर में कभी कभी, ठीक है। आप लोग आनंद से देख सकता है, देखो इतना बड़ा माउंटेन, देखो आपका जिंदगी से नहीं देख सकता, देखो अच्छा से देख सकता है, देखो कितना अच्छा है। हमारा भाई लोग सपोर्ट करना, ठीक है। चो चो सपोर्ट करना, ठीक है। बाय बाय, शुक्रिया सब लोग को। Ara hi shongpok kahaina. Hi aja kupki yo, ishibing hi. Hi arui kuphaokina. One day yang, only one day. Mapuva aya rāpi kahaina ithumva. Laga hi aja mi rālaga aja kupkhavai sāda lei. Ishi step by step yanghaosa. Hi ringphā ka maringphā leiwo. Yanglu hi. Athumna shomda khalei hi. Hey, rapainaobing tamkhuilu, ishi Pewui. Hiva kakshida yangra kila, nashi. Cho. Ya, ishi mi hi. Naoda memory vangna hi. Naoda 20 bag leiva, chaplala chāra mashokluimara athum hi. Phaningla makhuiluimara. Nganui kachāng. Hi shomda khalei hi, ningyānglāk eina shomda khaleina. Kala ishi hi, matang matang yangsa. Mathākhameila yanghaosa, ishi mibing, viewers bing ya. Cho. Ina shenglāk eina kapmira, ajava. Chi. Ai, ngalungkhuilāk khala mazangna hi. Hi sākahaina chi. Chi. Ara hi sāser kahaina. Garina sāser kahaina. Kala ishi gari hila tayangvai sāra. Ajimakli sāda lei. Ishi avā khararchiwuili. Ishi step by step chi yangsa. Chi. Iramvakwuiva hithāda sā ko. Garila free. Shongfala free. Ei, rapainaobingli serhaosa. Pewui lui khavā hi hiyākha pai ko, chi chitheida khaleina. Shongfala free na. Gari free na zangpaida khaleine. A to Z zangpaida khaleine. Hi ishiwui rikongna, ishiwui luina. Lui hakna lei yang. Ningyāng mung luiva hi. Chi. Ishiwui lui hi, chi, chili kachumla leilei. Hai kavā yang. Ara ishi mathāmei chi yangsei, laga subscribe sālu. Thāpaikha share sāmilu. Pewui apam hithāda sāya, lui apam hithāda sāya, jiva chi. Chitheingailei, kala. Ramla hithāda sāko, miwui shimli mathāmeida sāleiko yanglu hi. Kala, ina kapda khaleiya shim hi. Chi. Ishiwui lui apamna hi, ram hi yangkhuilu. Ramla hi shimli mathāmeida semleiko, yangkhuilu. Ishi rapainaobing. Kala iram makva. Cho. Korbongla chungda zangko. Kokta khani. Paisora eina khuishapmara. Ishi step by step chi yangsei na. Ishiwui hi. Kerak chiakha khi okleiwo. Iramda eina kerak hoi. Hiva hi. Kerak mazangla semda khalei shimna. Ashina semda khalei hi kayākha mathālei. Kala khaila yangsei na. Zanglei do. Chu, chili chi. Bach. Khai shākhalangda zangleiko. Khai kathila zanghaira. Chi. Pāng ava kahaira hi. Shaipai haora. Chi. Hi kerak mazangla semda khaleina. Hi wonderful. Shim akhalāka. Tangkhulli hithā shim maleimara. Kaje hi kerak maleila semhai kaji chi mibing mashitsangmara. Hiwui eina ngawoktāda khaleina. Akatā chi. Lui hili tāshungda khaleina. Kakapik maninglākmana. Nathum yangkhui zakzaklu. Hi kakapik maningna hili ngawoktāda khaleina. Chi. Ina stair hi. Step by step chi. Hi. Hi kerak mazangla semda khalei. Wonderful man. Tiger akhana semda khaleina. Ha? Oh, one man army. Kachangkhat khamshunglāka. Cho! Kala scientist la scientist na. Kala lairik temlāk kahaiya mi. Kala chimang maningla innocent sālāk kahaiya mi. Penao. Chi. Hili ot sālei. Ana semda khaleina. Shim hi. Kala awui luina hi. Ithum mathālāk eina yangsei. Ningyānglāk eina yangsei. Kala hi gari hi chi. Sāphok kahaina. Ishi ara nganaikhamei chi. Yangngao, yangmamansa. Mathākhamei chi. Lui situi mangai, kachangkhat, ningyānglāka. Kala, mathāmeida khaleina. Ishi step by step yangsei, mathākhamei chili yangsei na. Cho, iramwui ot haophok kahaiko hi, ara hi, kuida khaleina, sei ot haophok kahaina, seina masāla ara hi, gari mang eina sāya, iram makva, hi pewui apamna. Pe hi lui khavā hi hiyākha, pailāk eina vāda khaleina. Kala hi ishi avākhararna. Pānganli temmeiya. Ishi avākhararna. Ishi avākharar songailāka. Chi. Mayar mathālāka. Chi. Ishi. Mathākhamei chila yangmamanrako. Ina mathākhameila chitheira. Ishi avākhararva pānganli temmeiko. Kachangkhat songailāka. Thumda. Okathui tu chungmeida okthuisa phāra. Kachangkhat songailāk changko. Avākharar saokida. Sāthunaoko. Ishi avākharar mi mathālāk changko. Iram makva ot hithāda sāko. Pe vak hi. Pewui apam. Kayākha mathālikleiwo. Comment li hāngrasālu.